Plataforma Nasionál B Saneamentu no Ijiene Timor-Leste sei hato'o mundiál refere para kontinua tau prioridade ba ne'ebé mak sei lee husi kolega. Selebrasaun Loron Mundiál Sin Tinan, dia 11, dia 19. Introdusaun. Kada tinan, mundu, inklui Timor-Leste, sempre selebra Loron Mundiál Sin Tinan, ne'ebé mak monu iha loron 19 Novembru. Loron selebrasaun ida-ne'e ho objetivu kontinua eduka sidadaun hotu atu tau importánsia ba sin tinan, atu nune'e bele mós asesu ba sin tinan mak direitu báziku ema nian. Tema ba selebrasaun tinan ida-ne'e mak Sanitation in a Changed World. Tema ida-ne'e hanesan énfaze maka'as tebes iha importánsia husi utilizasaun sin tinan ba moris loroloron nian. Nune'e, Plataforma Nasionál B Saneamentu no Ijiene Timor-Leste, PNBSITL, hanesan asosiasaun mak servisu no foku iha atividade advokasia liga ba iha setór bee moos, saneamentu no edukasaun ijiene, kontinua hola oportunidade ida-ne'e hodi realiza komunikadu imprensa atu selebra Loron Mundiál Sin Tinan hanesan meius advokasia ida ba ema hotu atu nafatin tau importánsia ba utilizasaun sin tinan. Informasaun relevante sira. Iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, PEDN, 2011 até 2030, uma-kain hotu iha Timor-Leste sei asesu ona ba bee saneamentu no ijiene ho adekuadu, inkluzivu no sustentável. Iha polítika no programa nonu governu nian ne'ebé konsidera setór bee saneamentu nu'udar setór vitál ba programa tinan 5 nian, ne'ebé sita ona iha programa governu nian 3.3, hateten investimentu ba asesu bee moos no saneamentu báziku labele adia ka dada tan. La iha infraestrutura ida ne'ebé mak sei afeta ba saúde públika ka hada'et moras, mate no dezenvolvimentu la di'ak ba labarik sira. Governu trasa ona polítika saneamentu báziku, PNSB, hodi hatuur eskada saneamentu ne'ebé hakerek iha polítika refere katak Timor-Leste sei atinje tarjetu ba deklarasaun área la soe fo'er boot iha tinan 2020. Situasaun atuál. Pontu primeiru, atualmente, 2025, por volta munisípiu hitu hanesan Bobonaro, Aileu, Likisá, Ermera, Ainaro, Manatuto no Dili mak foin deklara área la soe fo'er boot arbiru alfa, mezmu inklui iha dadus formál ruma. Iha mudansa fali ba polítika ne'e nian, tarjetu to'o tinan 2024, atinjimentu alfa 100% iha territóriu nasionál, maibé la konsege. Alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu, OJE 2026, por volta 1,2% husi totál orsamentu 2,3 bilhões ba iha setór bee, saneamentu no ijiene, BESI, alokasaun OJE ba iha munisípiu sira kontinua la adekuadu. Iha OJE 2026, atividade Jestaun de Saúde Ambientál, Programa ALFA, Nasionál Saneamentu Báziku, PNSB, la la'o ho di'ak tanba ministériu relevante sira ne'ebé atu iha koordenasaun ne'ebé di'ak no forte, liuhusi integrasaun planu no programa kada ministeriál relevante sira. Pontu terseiru, presiza haforsa atividade diseminasaun ba polítika no regulár moris di'ak ne'ebé hadomi saúde no ambiente ne'ebé saudavel liuhusi Planu Asaun Komunidade Saneamentu no Ijiene ou PAKSI, presiza hetan atensaun di'ak husi entidade hotu. Ikusliu, husu ba ema hotu atu kontinua tau konsiderasaun no prioridade ba utilizasaun sintina iha Eskada ijiene, suku ijiene nian. Inklui Manufahi, postu ida ne'ebé mak deklara ona ba iha suku, postu ijiene mós. Ita haree fila fali ba dadus husi Joint Monitoring Program, nia hatudu katak kuaze territóriu nasionál ne'e, uma-kain husi territóriu nasionál ne'e, asesu ba sintina ka saneamentu ne'e foin atinje 57%. Entaun, ita leno, ita kompara, ita apar husi dadus husi Joint Monitoring Program ho rezultadu ALFA nian, kuaze sira na'in-rua hanesan. Tanba husi rezultadu ALFA nian foin munisípiu hitu mak deklara, signifika sei munisípiu neen. No dadus husi Joint Kuaze totál orsamentu be aloka ba iha tinan 2026, 90 mil ne'e. Se 90 mil ne'e, oinsá ita atu bele be atinje meta sira-ne'e? 90 mil ne'e sei bele fahe mós ba kategoria sira hanesan bens e servisus. Entaun, oinsá atu be apoiu ba reforsa atividade sira trigger sidadaun sira atu bele, ida-idak bele halo sintina para utiliza iha ida-idak nia uma ne'e. Susar tanba ne'e, hanesan orsamentu ne'ebé mak atu halo kampaña no sinalizasaun ne'e mínimu loos. Entaun ita haree dehan la sufisiente para atu bele tau orsamentu, pelumenus iha ona polítika klaru, programa ne'ebé mak klaru.